Yn ystod yr ail ganrif ar 15, datblygodd traddodiad o beintio ystadau a'r thai mawr ar uchelwyr. Byddai'r lluniau yn dangos y tirwedd o gwmpas, ond prif destun ar y lunydd yw'r eiddo ei hun. Ond mae yna lun o Castell Dinefwr o'r cyfnod yma sy'n rhoi gwedd hudolus i'r olygfa tu ôl i mi ar y bryn, ond does neb yn gwybod pwy beintiodd y llun yma. Cafodd y lluniau yma eu peintio yn y 1660au, o bosib gan arlunydd teithiol yn soffistigedig. Copïau yw'r ddau lun yma. Mae'r lluniau gwreiddiol yn ystordi tra bod T. Newton Llandailo, lle arferir I dangos yn cael ei adfer. Beth yw stori y lluniau yma? Maen nhw'n lluniau aruthrol, maen nhw'n lluniau gwahanol, maen nhw'n lluniau arbennig. Mae'n teimlo bach o syndod I fi, rhaid I fi weid, ond maen nhw'n cymryd ni I ryw byd arall. Mae rhyw naws talweithtegaidd amdanynt, ond nid rhyw stori syml I blant sydd yma chwaith. Mae'r ferched yn chwarae gyda hwp a mae taro yn crwydro. A mae hwn yn symbolaidd o rhywbeth, falle rhywbeth rhywiol. Mae rhyw elfennau wahanol yn y llun, a gyda'i gilydd maen nhw'n creu awyrgell arbennig, fel mae rhyw cyfrinach o dan y wyneb y llun. Emosiynau, breuddwydion ac atgofion yw'r prif elfennau yn gwaith celf ar y lunydd Anthony Evans. Yn ei luniau, mae'n dweud stori taith bersonol ar hyd llwybrau cudd ac anghof a goffennol. O ben tŵr Castell Dinefwr, mae'n edrych dros yr afon Tawi I gyfeiriad ardal glofaol ei blentyndod yng Nghwm Gwendraeth. Yr ymateb ti i'r tirwedd fan hyn yn gweithio yn uniongyrchol gyda dyfliw a pensil. Ie, mae hynny'n dod naturiol I mi ddod I gwir, achos mae syniad o gwneud brasluniau allan yn yr awyr agored. Bod y brasluniau falle ddim yn wrthrychol, dwi ddim yn trio copio. Be dwi'n trio wneud yw bwydo'r cof. Ie. Ychwanegu at y cof. Dwi'n defnyddio camera a dwi'n defnyddio brasluniau. Cos yn y gwaith ti fel arfer, mae lot o linellau yn dweud. Ti'n gweithio yn y ffordd eitha graffig. Un o'n ddiddordebau fel artist, mae rhaid I gyfaddu yw mapiau. Lle edrych ar fap drwy'r dydd. Mae marc anifeiliaid, mae marc natur a mae marc dyn arno y lle yma, oes? Mae'n newid trwy'r amser. A mae ganddo ti marcio'r afon, hynny yw, mae'n lynnoedd bach tawel I gael, sydd wedi cael ei gollwng, wedi gadael. Mae yna lwybrau gan y creaduriaid. So beth mae teimlo fel nawr fwy o ardal glo I sefyll fan hyn nawr yn edrych lawn. Ti'n fel uchelwyr ei hunan nawr? Wel, ni gyd yn darlunio a peintio. Dwi yma'n artist, nid oherwydd uchelwyr o'r ardal. Dwi'n artist oherwydd yn had yn hat cu. Bobl nath ar streic de. So ti ddim yn gallu dod I castell fan hyn heb meddwl am hanes y castell, hanes y teulu ti. Mae'r holl beth yn anatod. Ti'n methu bod fan hyn a trio bod yn oddrychol. Ti'n wrthrychol na'r beth. Ti'n gweld y bobl oedd wedi dal ni lawr fel cenedl. Dyna beth dwi'n gweld. A nawr dwi'n gallu sefyll yma fel artist a wfftio'r diawled I gyd. Mae Anian y glŵr yn byrlymu drwy waed Anthony. Dinefwr oedd hyn brifdinas y Deheubarth a chatref teulu hawl dda yn y 10fed ganrif. Mae Castell y hun yn dyddio o 12fed ganrif pan reolwyd y deyrnas gan un o arweinwyr mawr y Cymru. Dyma cadarnle a llys yr Osi Rhys, tywysog oedd yn cynrychioli ysbryd annibynnol a gwrthsafol y Cymru. Roedd yn wleidydd galluog ac yn noddwr y celfyddydau. Fel noddwr yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf, mae ein cyfraniad I ddiwylliant Cymru yn dal yn fyw heddiw. Ys I gerdded gyda'n ail arlunydd yw yn bala at lannau'r Tawi. O fan hyn, gallwn weld yr olygfwr o'r castell, fel mae'n ymddangos yn yr hen luniau a welswm yn gynhara. Yn wreiddiol o'r bala, mae yw yn un o'n arlunwyr ac ysgrifenwyr blaenllaw. Ac yn ei waith, mae yn ymdrin â hanes, gwleidyddiaeth a metholeg.
Trwy defnyddio cyfrwng cymysg sy'n aml yn cynnwys geiriau, mae e'n creu lluniau, mapiau unigryw a cherfluniau. Gofynnais i Iwan beth oedd ei ddull arferol y weithio. Dwi ddim yn arlunydd sy'n dod allan yn aml ac yn gwneud lluniau o'r tirwedd. Dim yn fach fel gwyliau ti bod gyda fi fan hyn? Wel, chydig bach, ynddi. Dwi'n mynd i lefydd a dwi'n cael syniadau, dwi'n hel syniadau. Yn aml iawn, dwi'n tynnu lluniau ffotograffaidd, dwi'n meddwl am y peth, dwi'n archwilio, ti'n bod, i fewn i hanes ac ti'n bod, gwybodaeth am y safle mewn gwirionedd. Be dwi'n edrych ar ydy rhywbeth sy'n gafel a rhywbeth sy'n rhoi syniad i fi am sut mae'r gwaith yn mynd i ddatblygu yn y stiwdio. A sgynna i ddim clem rwan mewn gwirionedd be fydd y llun yn diweddfynu fel. Ti'n fel blank canvas i hynna? So, i mi, mewn ffordd, mae'r llyfr sketches yma fel notebook, ti'n ma? So mae'r castell yna, ond yn syth bron iawn, mae o wedi newid o fod yn ymgais at wneud llun at rhywbeth arall. So mae pethau eraill yn dechrau digwydd. So yn y llun ei hun, mae'r syniadau mae'n dechrau gweithio. Nes i sort o edrych ar y coed yma, sut mae'r rhain wedyn yn tyfu i amgylchynu'r castell yma. Dwi'n gwybod bod y safle yma'n hen safle hanesyddol cyn yr arglwyr Rhys yn mynd yn ôl i amser Hywel Dda a mynd yn ôl cyn hynny. A wedyn, yr syniad bod y coed yma'n tyfu ac yn cryfangu ac yn tyfu dros y peth, a bod ni'n anghofio anghofio hanes, ti'n bod? So mae eisiau sgwennu'r hanes i fewn yn does, ti'n bod, bron iawn fel graffiti ar y muriau. Nes i chwilio am Anthony i ofyn i fan am waith ein arlunydd dienw. Beth i'n meddwl am y llun wreiddiol? Mae'n ffantasiol iawn. Falle bod yr artist wedi gweld y lle, ond dwi ddim wedi astudio fe'n fanwl iawn. Mae'n mwy tebyg i darlun gan Tolkien o Middle-earth yn ydrych. Mae'n yn un ffordd yn dweud. Gan y cyfansoddyd i hun, beth sy'n gyda ti yw natur dan reolaeth. Mae'r natur wyllt y ti falle yn y cefndir. Yn na beth mae moyn dangos yn y fe. Dyma'r meistri. Ni'n reoli'r tir yma, dyma'n gwybod. Ni sy'n plannu'r coed. Mae'r afon hyd yn oed dan reolaeth. Mae'n dweud mwy am y noddwyr na ar y lunydd. Does na neb arall i gael yma, ond y bobl hyn. Does na ddim neb o'r taiogion i gael yma. Yng nghanol yr ail ganrif ar 15, adeiladwyd plasty newydd, Newton House, ac ad yr un gyfnod Saesnegwyd enw'r teulu a'i niwyd o Rhys i Rhys. Codwyd y tŷ newydd o fiwn golwg y castell. Mae'n edrych yn debyg iawn i Chateau Ffrengig Crand. Mae trydydd llun yn yr un dull a par gwreiddiol sy'n dangos y tŷ newydd ffasiynol a'i berchenog balch. Pwrpas Edward Rhys wrth comisiynu lluniau oedd brolio i statws fel dyn modern, gyda llinach hanafol yn ymestyn yn ôl i dywysogion y Cymru. Tra bod Iwan yn tynnu lluniau, es i ddarlunio'r gwartheg gwynion sy'n dyddio o gyfnod Hywel Dda. O'n i'n awyddus i glywed barn Iwan am yr hen luniau. Mae o bron iawn yn hollol ddychmygol. Dydy'r sefyllfa oedden ni'n edrych o'r afon ddim yn datgelu mynyddoedd fel un o gwbl. Mae rhain yn rhywbeth sydd wedi dod o'i ddychymyg o, neu falle os mae o wedi bod fyny yn y castell ei hun, mae wedi gweld y mynyddoedd yma yn y pellter, mae wedi dod yn nhw'n nes, dydy. A mae o fel sydd wedi cael rhestr o bethau i roi fewn yn y llun. Felly mae'n parc yma neu efo ceirw. A mae rheina i'w gweld bron iawn fel anifeiliad ar ogof lasgo neu rhywbeth yma. Fel just silhouettes. A dwi'n licio'r ffordd mae'n edrych lawr hefyd. Fel sef o yn edrych lawr o ryw fynydd uchel sydd ddim yn bod chwaith. Achos mae gwylod y cwm yn fan hyn yn wastad. Beth mae'n cynrychioli i ti fel llun? Mae o yn amlwg yn eitha naif ac yn romantus iawn. Ond mae'r bloc tywyll ma yn y canol. Mae'n neud i fi feddwl chydig bach o rhywbeth fel pen bendigeidfran yn dod trwy'r dŵr rhyw. Yn union, ie. Dwi'n gallu weld o'n. Dwi'n licio lluniau sy'n eitha iconaidd felly. A beth yma llun arall o'r castell? Rhyw drama ar y narratif yn un, bach yn wahanol i. Ie, yn union. A ti'n bod, falle bod hwn yn agwedd arall o'r comisiwn, falle bod yna rai o'r teulu, falle mae merched yr tŷ di rhain. Mae posib creu rhyw chwedl neu rhyw stori o gwmpas y llun, does? A ti'n bod, mae hwnna yn efo ei hun, lle di ddychmygu bod yna
stori yn mynd o gwmpas yn seiliedig ar y llun yma rhywsyd. Beth yn union maen nhw'n neud efo'r hyn. Mae job deud efo artist fel hyn, faint oedd o'n meddwl am y pethau yma, faint oedd o dim ond yn dilyn ti'n gwybod, orders mewn gwirionedd, a bod o jyst yn cwblhau y contract mewn ffordd, ti'n gwybod? Ie. Mae Anthony yn bwrwyddi gyda'r golosg nawr. Ti wedi symud nawr, ti wedi newid y cyfrwng yn hollol. Wel, mae'n anodd iawn i ddweud y gwir, i trio esbonio beth dwi'n trio neud fan hyn, achos fel arfer, dwi ddim yn cweit yn siŵr beth dwi'n neud yn hunan fod onest ydy. Taith yw e? Dwi eisiau esbonio i'r gwyliwr, dyma beth yw e fel i fod yma. Achos y gwaith ti yn arfer bod yn llinell a gofalus ac ymanylion a patrwmau a symbolau a pethau fel yna. Mae hwn yn just tone, sharp, dywedlwch a ole. Dwi eisiau mynd nôl i'r studio gyda iaith weledol sy'n barod yn neud y llun. Paragraff yw hwn sy'n disgrifio yn heimladau am y lle, ti'n gwybod? Ti ddim yn cynrychioli y castell nawr, ti wedi gweithio nawr i creu rhywbeth hollol wahanol. A dwi'n hoffi y ffordd mae llinell, y silhouette yn un ffordd, wedi torri lawr tym y bach, so mae'n llai sicr. O'n i'n gweithio'n gynharach ac oedd y chwys yn syrthio off, a mae yna blotiau chwys yn y llun, de? Ti'n gwybod? Ti ddim yn peintio'n gwaed, ti'n peintio'n... A oedden ni wrth o fod cael scratch and sniff paintings, ti'n gwybod? Oedden ni eisiau cael clywed sŵn y defer, y sŵn yr adar yn y llun os oedd yn bosib, de? Ond ti hefyd eisiau creu map o deimladau. Yn rhan 2, cawn weld sut mae gwaith ein dau arlunydd yn datblygu. Wrth yr hael fachlyd, meddianodd yw yn y castell ac fe ysbrydolwyd gan yr olygfa ddramatig o'i gwmpas. O'n i'n gyndyn i adael y lle hyfryd hwn, ond roedd yn amser i mi am weld ac Anthony yn ei studio yng Nghaerdydd. Roedd yn torri lluniau luno. Mae torri luno yn hen grefft, ond rhaid i'r arlunydd baratoi'r ddelwedd ar gyfer y llun yn ofalus cyn dechrau. Golygfa du a gwyn o'r castell yw hwn, ond nid dyma'r unig beth sydd ar y gweill. Mae Anthony yn taini paint dros ei waith cynharaf, ond o fwriad, dwi'n meddwl. Chi wedi rhoi wash glas dros y llun i gyd nawr. Beth yw bwriad? Wel, mae'r lliwiau cyntaf yn eitha llachar yn oedden nhw, ac yn hollol fflat. A dwi'n hoffi gweithio o'r tywyllwch. Prif bwrpas darlun i fi yw darganfod golau mewn ffordd, a mae golau yn creu awyrgylch, mae'n creu symudiad ac yn y blaen. Felly, tra bod y llun yn dywyll, dyna pryd dwi'n dechrau meddwl am fwy o sut mae y symud ac yn y blaen i ddigwydd i fewn y darlun ystyried fi. Mae'r siap y brain yma ar hyn o bryd nawr fan hyn. Dwi'n gosod lliw melyn yma lawr i ddangos symudiad y brain yma drwy'r awyr. Mae hefyd yn cyfeiriad siap ffurf gwair yn y gwynt. Y mark brush yn nodweddiadol yn y gwaith ti. Ti'n defnyddio'r un brush, yr un size o brush, yr un faint? Dwi ddim yn fetishist ochr yn brwysig. Mae'n fynd i fynd fydda unrhyw brush. Os perthynas rhwng y ffordd ti'n gweithio a ffaith bod ti'n gwneud line o prints? O, pob toriad ti'n gwneud gyda line o, wyt ti'n creu golau. Wel, pob marc dwi'n rhoi lawr fan hyn, dwi'n gwneud golau yn rili. Pan ti'n gweithio, dwi wedi sylwi, ti'n canolbwyntio ar rhyw rhan o'r llun, fel ti'n gweithio ar y line o. Fi'n hoffi gweithio o ga i ga, mewn termyn. Ti'n fel ffermwr?
O, dyma'n Sefyd ar y feiliad. Dyma'n hir yn hiriogaeth i mewn ffordd. A dwi'n hoffi gweithio ar bob cam. Mae pob cam yn dweud stori. Beth am y fframwaith? Ti'n defnyddio rhyw device? Tric gweledol yw yn ffordd. Dwi'n creu fframau o tu fewn y fframau. Ond hefyd mae'r ffram wedi dorri i ddangos bod yr afon yn parhau. Mae'r darlun yma'n hirach na beth yw yn ymlaen. Ym Mae Caerdydd ffasiynol, mae yw yn wrth ni'n gweithio yn ei studio oedd gynt yn y dailad masnachol. Dwi'n trio creu rhywbeth sydd yn edrych yn hynafol, really, fel rhyw hen ddogfen neu rhyw hen fap neu rhyw hen fap trysor. Mae'n fel hump yn y canol lle mae'r castell, a mae bron fel symbol cartograffaidd, felly symbol sydd ar y map. A mae'r castell wedi'w symleiddio'n hollol ar enw efo fo. Dwi'n cadw'r lliwiau yn syml iawn. Dwi'n licio'r ffaith bod y pastel ar y bysser yn cael ei rwbio fewn, a mae hynny'n rhoi tones gwahanol. So mae'r llun yn tyfu mewn rhyw ffordd organig wedyn yn hytrach na bod fi'n penderfynu'n union o flaen llaw beth sy'n digwydd. Ond mae yna rhywbeth am pwysigrwydd neu perthnasedd yr medium wyt ti'n defnyddio, ti'n bod? So ambell i waith dwi'n defnyddio coffi neu rhywbeth i stainio'r papur, achos rhywsyn neu gilydd mae'n well na'r paent. Dwi'n cofio peintio gyda Coca-Cola yn ei dweud yn canol. Beth am hwn yma, edrych fel coffi stain? Gwyn oedd hwnna, dweud i gwir. Gwyn, gwyn. Peth ydy, dwi'n mynd dysgu sort o method i wneud bethau. Mae jyst yn hollol arbrofol a weithio mae'n gweithio, weithio dy ddim. A falle na i byth ddefnyddio'r rhan un peth eto. So, dyna pan maen nhw'n mor fryd i'w brynu, achos maen nhw'n hollol one-offs. Mae Cestyll wedi ymddangos mewn peintiadau eraill ar ysbrydolwyd gan drychineb 9/11. Y syniad mae bod yna rhyw fortress mentality, ti'n bod? Bod y castell yn bodoli yn y pen, a bod rhywun yn meddwl wedyn, sy'n posib i'r waliau yma gael ei torri, achos mae'n castell cadarn cry, ti'n bod? Ac yn sydyn rhaid, allan o'n unlle, mae'n canon yn seithi, a mae'r wal yn dymchwel. Mae yna rhyw arf newydd wedi'w ddatblygu sydd yn gallu cwympo waliau'r castell. Be dwi'n teimlo ydy pan dyn ni'n meddwl am meddylfryd y Cymru yn gyffredinol wedyn, ti'n bod, dros y canrifoedd hyd yn oed tan heddiw, right? Bod y cestyll yna'n dal i fodoli yn y pen, yna, ti'n bod? Achos yn fanno mae'r gwir orthrwm wedi digwydd. Beth am y castell Dinefwr? Wel, o'n i'n hoffi castell Dinefwr achos mae wahanol gastell ydy mewn ffordd. Oedd o'n gastell oedd yn perthyn i'r Cymru rhan fwyaf. Right? A wedyn oedd o fel canolfan ddiwylliedig. A falle ti'n meddwl bod ni angen map i ffindio'n ffordd yn ôl i fanau, ti'n meddwl? Achos wrth feddwl am y peth rwan, dydy bobl lleol ddim angen map achos maen nhw'n gwybod y ffordd. Falle bod ni wedi colli'n ffordd, ti'n meddwl? Fel genedl. A bod ni angen y map mae'n dyn ni nôl, ti'n meddwl? Dychwelais i D. Newton am fod cyfler o'r diwedd i mi weld y lluniau gwreiddiol o Gastell Dinefwr a ddenodd fi yma yn y lle gyntaf. Roedd y gwaith o adfer ac ail arddurno y tŷ wedi cwblhau a'r lluniau wedi dod allan o'r stordi. A dyma nhw, y lluniau gwreiddiol, nôl ar y waliau yn Nhŷ Newton. Dwi'n teimlo ias o wefr wrth weld y lluniau a chael chyfler i waithfawrogi'r lliwiau cyfoethog a manylion hynod. Ond dwi wedi daganfod pedwerydd llun yn cuddio yn y cysgodion. Dacw'r castell i fyny ar y bryn ac i slaw mae T. Newton yn ei hwll ogoniant gyda'i gerddi ffurfiol yn ymestyn i bob cyfeiriad. Dyma ystad sylweddol iawn. Nôl yng Nghaerdydd, mae Anthony yn creu golau a symudiad allan o cefndir tywyll. Mae'r gwaith gorffenedig ymledd i'r llygaid. Chi wedi gorffen nawr.
Ti'n creu llun swmpus iawn yn dweud. Mae'n gyfoethog. Mae lot o pethau'n digwydd dros holl wyneb y llun. Mae yna 2 lwybr nice. Mae yna lwybr sy'n arwain tuag at y fferm. A dyna'r daith nes i gymeryd tuag at yr lygfa hynny. A hefyd mae taith yr afon sy'n torri reit ar draws cyfansoddiad y darlun. Mae'n eitha fel y gwaith gan yr peintwr o Dinefwr, ond dwi? Odi, mae yna rhywbeth cyntefig yn dyna fe, nice. Mae yna rhywbeth, mi oedd y darlun yn eitha dramatig, a dwi wedi fel petai creu set dramatig o'r castell, de. Beth yw edrych cael y coch fan hyn? O'n i eisiau dangos lliw y pridd sydd yn yr ardal, ac o'n i eisiau cynnwys hynny, bod e ddim yn y tirwedd o'n i'n edrych arno. Mae ddim yn amlwg, ie. Nag i, ond mae yno o dan y wyneb. Beth am y castell y hunan? Mae bron fel y Pentagon na rhywbeth. Citadel. Ie, falle. Dwi'n hen gyfarydd yr ardal, ond dyma'r tro cyntaf mi weld y castell. Mae e'n rhyw siap eitha mecanyddol o fewn y llwyni yma i gyd. Beth o'n i eisiau dangos hefyd, oedd y syniad yma o'r adar yn hedfan o'i gwmpas ydy, a'r awyr hefyd yn symud i ffwrdd. Mae'n rhyw fath o drydan yn dod allan o'r beth, dwi'n meddwl. Beth am y ser? Dwi jyst yn hoff iawn o'r syniad, mae'n rhywbeth hudol amdano ser, dwi'n meddwl. Amdano'r amser, y dydd, yna bethau'n digwydd hanner ffordd rhwng golau a thywyllwch. Dwi'n sefydlu amseroedd, nos i dod, y bore. Mae'n edrych fel canol y dydd hefyd, cos mae cysgod o dan y coeden ond yn os. Y peth yw, dwi wedi bod ar yr afon yma, ti'n meddwl, pysgota yn y nos. Gallai atgoffa fi hun o'r synnau oedd o gwmpas yn yr amser hynny. So ti'n dod gyda cofion? Mae pethau arall? llond llyfr ar atgofion yn ymwneud ar castell yma. Mae'n llond cyfres o beidiadau ddyn ni wedi. Mae'r lliwiau a'r manylion yn y llun yn creu effaith drydanol. Yn y cyfamser, lawr yn y bai, mae Iwan yn cwblhau i lun. Dyma fap arbennig o greadigol o ardal Dinefwr. Ti wedi creu llun trawiadol. Yn un ffordd mae'n edrych y fi fel rhyw llawtriniaeth. Cyn i gallu teimlo y groen wedi pilo nôl i ddangos perfedd Cymru yn un ffordd, yr entrails, tu fewn y corff. Wel ie, mae'n bosib o hynny digwydd. Dwi'n gwybod y dwi'n gwneud hyn o bwrpas, ond dwi'n ffeindio bod ma'n fel siap penglog neu pen yma. Nes i sylweddoli, os ydyn ni'n twllu hwn, bys efo'n gwneud llun llygad yn mynd fewn bron iawn. So mae gennym ni rhywbeth yn cael ei gyfleu, ond dio ddim gobeithio'n rhy amlwg, mae jyst yn digwydd bod. O'n i'n meddwl am yr gwartheg oedd yn yr safle, sef gwartheg gwynion yma. Mae'n rhywbeth bofain am hwn. Menwaith hefyd? Ie, wel, wrth gwrs, am y Gwlad Cymru, wastad yn cyfleu y teimlad yma o beniwaith. Ti'n gwybod y fam feichiog y Cymru fel mam. Dwi'n gwybod efo'r tir o gwmpas Llandeilo, mae'n wartheg, mae'n dir llaeth a maeth a menyn. A syniad bod ni wedi yn amgylchu gan bethau eraill sy'n mynd ymlaen, ond ti'n bod mae hwn fel rhyw ynys o Gymreigdod yn y canol. Dwi wedi rhoi rhyw chydig o dywyllni'n dod i fewn i fan hyn, ti'n cyfleu symudiad y Sais ma'n dweud, neu Saesnigrwydd yn dod i fewn. Drwy gyfrwng i gwaith, mae arlunwyr fel Iwan ac Anthony yn cyfleu ymdaimlad o hunaniaeth a pherthyn. Dwi'n gobeithio bod yr Osi Rhys yn cytuno. Mae llun Anthony yn ffrwyth dychymyg gyfoethog ac yn ddatganiad dwys o deimladau am yr ardal. Mae Iwan wedi creu gwaith trawiadol sy'n cyfuniad o gartograffiaeth, hanes a thirlun.